Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Ганна Смірнова. Глядзіце ў гэтым выпуску. Дынаміка станоўчая. Вынікі эканамічнага развіцця рэгіёна разгледзелі ў Гомелі. Узбуджана крымінальная справа. Прычыну выбуху ў гомельскай шматпавярхоўцы назвалі ва УСК. Дайце рыбе дыхаць. Эколагі праводзяць прафілактыку замораў. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Вынік узаемадзеяння бізнесу і ўлады. Валавы рэгіянальны прадукт Гомельшчыны за 2025 год вырас на 2,4% і дазволіў рэгіёну выйсці ў лідары па тэмпах росту ў краіне. Такія лічбы сёння агучыў кіраўнік рэгіёна Іван Крупко падчас пасяджэння аблвыканкама. На парадку дня таксама стратэгія развіцця рэгіёна на гэты год. Акцэнты і планы ў матэрыяле Тацяны Піменёнкавай. 2025 для прамысловасці Гомельшчыны не стаў годам прарыўных рэкордаў. Дынаміка заставалася стрыманай, але падмурак для росту закладзены. Асаблівая ўвага мадэрнізацыі вытворчасцей. Адзін з ключавых праектаў рэгіёна – маштабная рэканструкцыя на гомельскім хімічным заводзе. Гэты год стане адным з ключавых перыядаў абнаўлення серна-кіслотнай вытворчасці. На сегодняшний день приходит оборудование, основное оборудование, и планируется завершить уже строительство и монтаж оборудования котлопечного агрегата. Это основное, скажем так, сердце этого производства, поэтому работы хватает. Но самое главное, что мы четко понимаем, что по приходу оборудования, основное оборудование будет приходить с Китая и с Российской Федерации. Мінулы год даў старт пяцігодцы якасці. Лепшыя тавары вырашана адзначаць знакам якасці. Рагачоўскі МКК ў ліку тых, хто гэтае высокае званне атрымоўвае другі год. Як азначыў Іван Крупко, рэгіёну патрэбна пашырыць пералік прадпрыемстваў і найменняў прадукцыі для намінацыі на ўзнагароду. Якасць ва ўсім, не проста запыт, гэта імператыў часу. Наивысшая награда в области качества, особенно почетно и тревожно то, что получено и ответственно из рук главы государства, таким авансом доверия для всего коллектива нашего многочисленного. В этом году мы планируем тоже ряд продуктов заявлять на знак качества. Самое главное – это соблюдать традицию, технологии. И, конечно же, у нас большие династии есть людей, которые годами работают на предприятии, сохраняя все вот, то, что было создано еще в далекие годы. За 2025 год колькасць стратных прадпрыемстваў у рэгіёне скарацілася на 55. Тавары мясцовых вытворцаў адпраўляліся ў 67 краін свету. У топе паставак Расія, Казахстан і Кітай. У планах пашырыць экспарт паслуг і ўзмацняць узаемаадносіны з хутка развіваючыміся краінамі. Асаблівая ўвага інвестыцыям. На бягучы год запланавана рэалізаваць звыш 120 інвестпраектаў, 49 з якіх па прынцыпе «адзін раён, адзін праект». За 2025 год в область вложено более 7 миллиардов инвестиций. Заработная плата выросла на 16%. Построено в области более 568 тысяч квадратных метров жилья. Доходы бюджета выросли и позволили нам обеспечить полностью взятые на себя социальные обязательства. В 2026 году перед нами будут стоять достаточно серьезные задачи. Все показатели оцифрованы и каскадированы до исполнителей всех уровней. Гомельшчына – рэгіён з багатай гісторыяй, прыгожай прыродай і самабытнай культурай, але раскрыць гэты патэнцыял у поўнай меры пакуль не ўдалося. Аналіз мінулай пяцігодкі паказаў: трэба рухацца наперад. Недастаткова проста дэманстраваць славутасці, трэба ствараць атмасферу, прапаноўваць унікальныя ўражанні. Турызм у ліку сямі ключавых прыярытэтаў сацыяльна-эканамічнага развіцця Беларусі на бліжэйшую пяцігодку. Паўднёва-ўсходні рэгіён пачынае працаваць ужо зараз. У 2026 годзе на Гомельшчыне плануецца пашырыць нумарны фонд амаль на 6%. А ўлічваючы нашу унікальную архітэктуру і багацце прыроды, турызм можа стаць паўнавартасным нацыянальным праектам і, як вынік, новай кропкай росту эканомікі. У новай пяцігодцы кожны укладзены рубель павінен працаваць з аддачай. Усе рэсурсы, фінансавыя, вытворчыя, кадравыя, павінны быць задзейнічаны максімальна эфектыўна. На гэтым зрабіў акцэнт Іван Крупко. Кіраўнік вобласці нагадаў, паслядоўна разглядаецца развіццё раёнаў на пасяджэннях аблвыканкама з удзелам усяго актыву пэўнага раёна і прадпрыемстваў. За кожным адказнасць за вынік. Таццяна Пімянёнкава, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». Эпіцэнтрам выбуху з'явілася кухня. Сёння агучана прычына трагедыі ў доме на вуліцы Косарава ў Гомелі. Нагадаем, 17 снежня 2025 з-за ўспышкі газу ў адной з кватэр абваліліся столевыя пліты сёмага і восьмага паверхаў. Пры разборы завалаў на шостым паверсе знойдзена цела жанчыны 1968 года нараджэння. Упраўленнем следчага камітэта па Гомельскай вобласці распачата крымінальная справа. Праведзены агляды месца здарэння, дапытаны сведкі, запатрабаваны запісы камер відэаназірання, праведзена комплексная выбухова-тэхналагічная экспертыза. Взрыву предшествовал процесс пожара, возникший в кухонном шкафчике, расположенном рядом с газовой плитой, вследствие занесенного источника зажигания. Учитывая небольшой уровень кислорода внутри этого пространства, пожар происходил в виде тления. Перешел на ветошь, бумагу, которая хранилась внутри шкафчика, а впоследствии на его стенки. В результате процессов горения был деформирован и поврежден гибкий резиновый шланг, соединявший газовую плиту с магистральным трубопроводом. Паколькі вентыль быў у рэжыме адкрыта, газ сканцэнтраваўся ў прасторы кухні і ўзарваўся. Наяўны вентыляцыйны канал быў перакрыты староннім прадметам. Расследаванне працягваецца, прымаюцца меры па даследаванні абставінаў трагедыі і устанаўленні вінаватых асоб. Ад агратэхналогій да штучнага інтэлекту — ідэі, здольныя змяніць будучыню. У Гомелі абралі лепшыя распрацоўкі 15 юбілейнага сезону праекта «100 ідэй для Беларусі». Гэта не проста конкурс, а сапраўдны мазгавы штурм, дзе самыя смелыя прапановы маладых навукоўцаў атрымліваюць пуцёўку ў жыццё. У гэтым годзе на суд экспертаў прадстаўлена 41 праца. Падрабязнасці даведалася Дар'я Дрожжа. Як ператварыць навучанне ў лічбавую прыгоду, ведаюць настаўнікі гісторыі і грамадазнаўства сярэдняй школы нумар 38 Уладзіслаў Казакоў і яго калегі. Яны развіваюць маштабны праект «Педагагічная скарбонка». Гэта цэлая адукацыйная экасістэма. Тры сайты, YouTube-канал, разумны чат-бот і мабільны дадатак. Наш проект состоит из трех основных подпроектов, которые включают в себя проект «Копилка историка», проект «Все класс» для классных руководителей и проект «Искусственный интеллект». Некоторые наши идеи новые появились недавно. Часть из них — это чат-бот, в который уже интегрирован искусственный интеллект. Он работает на основе учебных материалов по истории, и, соответственно, любой ученик может зайти и спросить какие-то материалы, интересующие его касательно истории Беларуси или истории всемирной. Канкурэнцыя сур'ёзная. Больш як 60 маладых наватараў прадставілі распрацоўкі ў 10 актуальных намінацыях. Ад энергетыкі і аграпрама да лічбавай медыцыны, кібербяспекі і экалогіі. Кожная праца — патэнцыяльны прарыў у сваёй галіне. Идея нашего проекта заключается в том, чтобы во время маршрута городского автобуса номер 1 наши жители получали краткие исторические справки о наших улицах и остановках нашего города. Таким образом, эта поездка превращается в своеобразную экскурсию, где каждый пассажир может узнать о героических подвигах своей страны. Наш живой микролес. Цели проекта – это улучшение качества воздуха в школьной среде, также формирование экологической ответственности учащихся, поддержание их психологического и физиологического здоровья. Мы хотим внедрить систему сенсоров высоковольтных линий электропередач, которая поможет линии самой сообщать о первых повреждениях в случае обрыва либо перегрузки. Сложно иногда точно определить место повреждения, и для этого вот есть прекрасное решение устанавливать датчики на линии для того, чтобы определять точно, ну, в зависимости от диапазона установки датчиков, место повреждения. Помимо этого еще контролировать состояние линии, что поможет нам предотвращать аварийные ситуации. Ацэньвае ідэі аўтарытэтнае журы, у складзе якога прадстаўнікі ўлады, навукі, бізнесу і пераможцы мінулых гадоў. Эксперты адзначаюць, узровень праектаў расце з кожным сезонам. Уже много раз здесь был на этом конкурсе, каждый год как эксперт выступаю, и видно, что проекты очень сильно растут. Ребята все большие молодцы, особенно вот радует, что в таком возрасте они уже могут делать такие вещи, которые в будущем реально могут принести огромную пользу нашей стране. Думаю, через малое количество времени уже эти ребята будут в топе мировых разработок по техническим сферам, по информационным сферам. Лепшыя праекты абласнога этапу працягнуць барацьбу ў рэспубліканскім фінале. А гэта значыць, што ў смелых ідэй, народжаных у рэгіёне, ёсць усе шансы заўтра стаць рэальнымі тэхналогіямі для ўсёй краіны. Дар'я Дрожжа, Сяргей Калацэй, тэлерадыёкампанія «Гомель». Урачыстыя гукі, плаўныя рухі і вытанчаныя паклоны. У Гомелі прайшоў зімовы баль старшакласнікаў. Маляўнічая падзея, дзякуючы якой маладыя гараджане аддалі даніну павагі мінулым пакаленням. Пяты гарадскі баль сабраў лепшыя танцавальныя пары ад кожнага раёна горада. Яны выканалі танцавальную класіку розных стагоддзяў: паланэз, менуэт, вальс, польку і кадрыль. Удзельнікі доўга рэпетыравалі, каб у гэты вечар пакарыць усіх грацыяй і дасканаласцю рухаў. Это очень важное мероприятие для нас, ответственное, самое главное. И мы очень рады, то, что нас пригласили, и то, что мы в нем участвуем. Асобны нумар прысвяцілі ганаровым грамадзянам абласнога цэнтра. Іх вобразы з вялікага экрана глядзелі ў залу. Да іншых тэм: самыя папулярныя сёлетнія даты для заключэння шлюбу вызначаны ў Гомелі. Па дадзеных Галоўнага ўпраўлення юстыцыі аблвыканкама, лідары папярэдняга браніравання вяселля — так званыя люстраныя даты 06.06.2026 і 26.06.2026. У Гомелі ў кожны з гэтых дзён плануюць уступіць у шлюб па 57 пар. Амаль трэць цырымоній будуць выязнымі. Актыўна браніруюцца і іншыя летнія даты 20 чэрвеня, 15 і 20 жніўня. Лыжы, вінтоўка і дакладны стрэл. На Гомельшчыне стартавалі абласныя спаборніцтвы па біятлоне «Снежны снайпер» на прызы прэзідэнцкага спартыўнага клуба. За права прадстаўляць рэгіён на рэспубліканскім узроўні змагаюцца больш за 300 удзельнікаў. З юнымі біятланістамі сустрэліся нашы карэспандэнты. Дзесяцігадовая Паліна Троўчык з Калінкавічаў займаецца біятлонам ужо другі год і з кожным стартам становіцца ўсё больш упэўненай. Для Паліны «Снежны снайпер» — магчымасць праверыць свае сілы і, магчыма, зрабіць першы крок у вялікім спорце. Изначально я занималась легкой атлетикой. И меня еще, может, в конце второго класса взяла мой учитель физкультуры в этот спорт, а потом перешла к другому тренеру. «Снежны снайпер» — адны з самых масавых спаборніцтваў у краіне. Сёлетняя снежная зіма дазволіла ўдзельнікам як ніколі добра падрыхтавацца. В том году, к сожалению, снега не было. Нам с подготовкой было очень тяжело. В этом году снег выпал, ребята готовились, катались на лыжах, стреляли. Мы готовы к соревнованиям. На старт выйшлі каля 300 юных біятланістаў з усёй вобласці. Спаборніцтвы ахопліваюць тры ўзроставыя групы. Малодшым удзельнікам 10, старэйшым 15 гадоў. Яны дэманструюць сваё майстэрства ў стральбе і лыжнай гонцы, паказваючы упартасць і імкненне да перамогі. Это дети, которые сами интересуются лыжами, им интересен биатлон. А вот как раз-таки детки, которые попадают на республику, ими уже заинтересовывается отделение биатлона, и этих звездочек можно потом взять в спортивные школы, и где они будут показывать результаты. У нас, кстати, с Гомельской области в нацкоманде Республики Беларусь как минимум двое, которые прошли «Снежный снайпер». Па выніках абласнога этапу будзе сфарміравана зборная каманда з 24 навучэнцаў і 6 суправаджаючых. З 9 па 15 лютага яны прадставяць Гомельшчыну на рэспубліканскіх спаборніцтвах у цэнтры алімпійскай падрыхтоўкі па зімовых відах спорту «Раўбічы». Вікторыя Шахварастава, Вольга Канавалава, Сяргей Лукашук, тэлерадыёкампанія «Гомель». На Гомельшчыне праходзіць экалагічная акцыя «Зробім лункі, выратуем рыбу ад замору». Ва ўмовах высокага снежнага покрыва пры пацяпленні пад лёдам змяншаецца колькасць кіслароду. Гэта можа стаць прычынай масавай гібелі насельнікаў глыбінь, асабліва ў небуйных вадаёмах. Праблему можна прадухіліць, калі своечасова даць рыбе дыхаць. Працяг тэмы далей у сюжэце. Проделанные лунки. Необходимо вставлять сноп сухой растительности околоводной. Подойдет камыш или рогоз, который имеет полости. Это позволит лунке долгое время не замерзать, и вода будет обогащаться кислородом. У Асаўскім возеры водзяцца ўсе віды рачной рыбы. Як і іншыя жывёлы, яны не могуць жыць без кіслароду. Каб даць доступ да яго зімой, па перыметры вадаёма эколагі высякаюць лункі. А ўборка снега з паверхні лёду дапамагае пранікненню святла і фотасінтэзу водарасці. Одним из самых эффективных способов предотвращения замора является сверление лунок во льду. Они обеспечивают поступление кислорода в воду и улучшают газообмен. В ряде случаев также применяются аэрационные установки и чистка поверхности льда от снега. Яшчэ адзін эфектыўны спосаб выразання ў лёдзе майнаў плошчай каля квадратнага метра. Зверху дыхальнае акно ўкрываюць цеплаізаляцыйным матэрыялам. У арандаваных угоддзях абавязак клапаціцца аб рыбе на арандатарах. Для гэтага, як правіла, выкарыстоўваюць спецсродкі. Одна помпа, она гоняет воду, но это помпа, которая, ну, вода идет с воздухом вместе. Если выше немножко держишь, оно гонит воду, круговорот делает большой, если ближе к теплу, оно по 30 метров выбываем. А вторая помпа просто, ну, как пылесос. Мы загоняем, вот вы видели инструмент этот, мы загоняем туда просто воздух. Паказчыкі ўзроўню кіслароду ў вадзе эколагі пастаянна кантралююць. На Гомельшчыне яны пакуль у межах нормы. Замору рыбы няма. В зимнее время года инспекцией на постоянной основе проводится мониторинг поверхностных водных объектов. На сегодняшний день фактов заморных явлений на территории Гомельского района установлено не было. Пачатак заморных з'яў можна вызначыць па паводзінах рыбы. Яна перастае рэагаваць на прынаду, паднімаецца ў палонкі, каб дыхаць. Пры выяўленні масавых прыкмет варта паведаміць у тэрытарыяльныя органы Мінпрыроды або дзяржаўную інспекцыю аховы жывёльнага і расліннага свету. Алеся Федарцова, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель». І аб надвор'і. У бліжэйшыя суткі на тэрыторыі вобласці захаваецца аранжавы ўзровень небяспекі. Уначы месцамі пройдзе невялікі снег, днём будзе пераважна без ападкаў. Ва многіх раёнах на дарогах захаваецца галаледзіца. Тэмпература паветра мінімальная ноччу ад -9 да -14 градусаў. Максімальная днём ад -8 да 13 з адзнакай мінус. На змену цыклону Леоні ў Беларусь прыходзіць антыцыклон Даніэль. А гэта значыць, што пасля кароткачасовай адлігі ў рэгіён вяртаюцца маразы. Ноччу ў нядзелю месцамі па Гомельшчыне тэмпература паветра панізіцца да -25, -29. Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvrgomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Ганна Смірнова. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры. Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. В Рогачеве задержали иностранца с крупной партией психотропов. Житель соседней страны приехал в Беларусь в качестве оптового курьера крупного интернет-магазина по продаже наркотиков. Мужчина получил задание забрать под Минском товар для дальнейшего сбыта на территории республики. К нему применена мера пресечения в виде заключения под стражу. Расследование уголовного дела продолжается. Судебные эксперты из Гомеля уличили предпринимателя в некачественном ремонте автомобиля. Житель областного центра обратился в частную автомастерскую с запросом выполнить ремонт кузова автомобиля после ДТП. Исполнитель провел необходимый комплекс работ, надлежащим образом оформив все документы. Но у заказчика возникли сомнения в добросовестности фирмы. Стоимость услуг показалась завышенной, а часть заявленных в акте работ не выполнены. Мужчина обратился к правоохранителям, была назначена автотовароведческая экспертиза. В Управлении Государственного комитета судебных экспертиз по Гомельской области подтвердили, часть ремонтных работ действительно выполнили. Вместе с тем, согласно заключению эксперта, облицовка правого порога, правый наружный порог и средняя правая стойка, включенные в акт выполненных работ, не заменялись. Исполнитель согласился с выводами эксперта и по информации Управления по борьбе с экономическими преступлениями УВД Гомельского облсполкома возместил владельцу авто излишне полученные средства. По данному факту проводится проверка. В Мозыре женщина погибла при пожаре. Возгорание жилого дома зарегистрировано по бульвару Юности. Прибывшие спасатели на горящей кровати в жилой комнате обнаружили погибшую собственницу квартиры. В результате пожара повреждено имущество в жилой комнате, закопчены стены в квартире. Рассматриваем версию причины пожара – неосторожное обращение с огнем при курении. Уважаемые зрители, будьте внимательны в обращении с огнем. Исключите курение в местах для сна. Помните, интенсивное использование печного отопления и электроприборов резко увеличивает риск возникновения пожаров. Не допускайте перекала печи, не перегружайте электросети, используйте только исправные электроприборы. Также рекомендуем установить в каждой жилой комнате своего дома автономный пожарный извещатель, который при возникновении задымления подаст громкий звуковой сигнал и предупредит вас об опасности. В Леческом районе пенсионерка отравилась угарным газом. Инцидент произошел в деревне Липляны. Женщина протопила печь и преждевременно закрыла заслонку дымохода. Почувствовала недомогание, обратилась за помощью в больницу. Пострадавшая госпитализирована. Тем временем в Гомеле по улице 8 Нагородней при приготовлении пищи пострадал мужчина. Горожанин по неосторожности разлил воду в сковородку с раскаленным маслом. В результате получил термический ожог пламенем. Пострадавший самостоятельно обратился в больницу. Подразделения МЧС не привлекались. Спасатели оказали помощь гражданам, попавшим в ДТП. Работники МЧС, следуя на служебном автомобиле вблизи населенного пункта Боровики Светлогорского района, увидели в кювете лежащий на крыше легковой автомобиль. До прибытия подразделения МЧС спасатели проникли через заднюю дверь багажного отделения и помогли пассажиру покинуть автомобиль, к счастью, без пострадавших. В поселке Дикого Буда-Кошелевского района автомобиль скорой медицинской помощи застрял в снегу. На помощь пришли спасатели. Аналогичный случай произошел и в Гомеле по первому переулку Урожайному. Работники МЧС отбуксировали транспорты на дорогу. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. «Металлург» одолел перед родными трибунами «Локомотив». Вернувшись на домашнюю арену, «Волки» порадовали болельщиков хорошей игрой. Положительных эмоций хозяевам добавила быстрая шайба. «Спад» отлично сыграл на добивании в контратаке. Для игрока этот набранный балл стал 100-м в карьере в рамках экстралиги. На финише третьей еще одну голевую атаку соорудила смешанная тройка «Металлурга». Задержавшийся на льду Веремеенко замкнул идеальную передачу Кузнецова. Во втором периоде хозяева создали внушительное количество голевых моментов, однако с их реализации возникли проблемы. А вот гости в игру вернулись, воспользовавшись атакой сходу в большинстве. Заключительную треть «Металлург» провел аккуратнее. А в концовке матча «Спад» оформил дубль броском по пустым воротам. «Металлург» набрал 2 очка и вернулся на третью строчку в таблице. В пятницу «Волки» проведут с «Локомотивом» заключительный домашний матч января. Он начнется в 19:25. Тренерский штаб молодежной сборной Беларуси по хоккею определился с составом на домашний Кубок будущего. Традиционный международный турнир пройдет на льду Чижовка-арены с 4 по 7 февраля. В состав нашей молодежки вошли 30 хоккеистов. Участие в соревнованиях примут также юниорская команда Беларуси Ю-18, сборные России до 17 и до 18 лет. Гандболистки Гомеля одолели БНТУ «БелАЗ» в центральном поединке женского чемпионата Беларуси и закрепились на первом месте. В выездном матче гомельчанки сумели победить действующих чемпионок страны с минимальным перевесом в счете 23-22. После этого успеха наша команда набрала 32 очка и теперь опережает ближайшего преследователя на 5 баллов. Арина Соболенко в четвертый раз подряд пробилась в финал открытого чемпионата Австралии по теннису. В полуфинальном матче лидер мирового рейтинга победила в двух партиях украинку Элину Свитолину 6-2, 6-3. Встреча длилась 1 час и 18 минут. Женский финал первого в сезоне турнира серии «Большого шлема» пройдет в Мельбурне 31 января. В Минске стартовал первый этап Кубка Беларуси по пулевой стрельбе. Участие в соревнованиях принимают более 180 спортсменов. Первый комплект наград был разыгран в стрельбе из винтовки среди смешанных пар. Победу в этом виде программы одержали Александр Качевский и Елена Яскевич. Также определились победители в стрельбе из пневматического пистолета. Лучший результат у женщин показала участница Олимпийских игр и чемпионка Европы среди молодежи Александра Петрова. У мужчин золото завоевал Андрей Казак. Первый этап Кубка Беларуси по пулевой стрельбе продлится по 1 февраля.